Tērā tētahi pakipūmeka pāhekoheko ā-ipurangi e hāngai ana ki te poi ka whakarewaina hei te ahipō nei. Ko Poi 360 te ingoa o te hōtaka, ka arohaehae i te taketakenga mai o te poi, he pūrākau nō ētahi rohe kua aua atu te wā e whakarāngai ake ana i te poi, me ētahi whakaaturanga nā ētahi kahurangi o te ao kapa haka. Anei te pūrongo a Hānia Douglas. Poi 360, te manawataki o te motu. He pakipūmeka ā-ipurangi nei. Ko te rerekētanga o tēnei pakipūmeka katoa o ana wāhanga e whakairihia ana ki runga i tētahi ipurangi e kī ana ko poi360.nz. Koirā te iho o te taupānga hou, he waka huia mō ngā mātauranga tuku iho mō te poi, me ngā kōrero nō mohoa nei hoki. It's just a taonga to us as, as Māoridom, but in particular to us as, as female. He, he waka kawe kōrero, um, he taonga tuku iho. Nā reira, inā mātaki te tangata i te poi, engari kei te kite, kei te rongo i ngā kōrero. E toru ngā rohe i whai wāhi mai ki tēnei kaupapa, ko Taranaki, Te Arawa me Tāmaki Makaurau. Hei whakatairanga i te whakarewanga o te kaupapa nei, e toru hoki ngā rōpū ka whakangahau i te iwi, ko te taitamariki, ko ngā tuahangata o te wā nei, me te kapa nā rātou tēnei momo i tīmata. Kua tae mai ētahi o mātou mō te rōpū o Pātea, mō te whānau katoa o Pātea, ki te hāpai tō mātou nei waiata a Poi E. It's just a whole different world and now it was a, it was a benchmark for everybody. Ko te hiahia kia toro te tangata ki te rauemi taupānga nei, ki te rongo i ngā kōrero tuku iho a tēnā, a tēnā rohe. Reira, ko tēnei momo platform me kī, ā, e taea ai te tangata ki te āta ruku atu ki ngā wāhanga, ki ngā kōiringa o tēnei pakipūmeka e hiahiatia ana e rātou. Hei te ono karaka i te pō nei ka haruru te huarahi o Federal i te pako a te poi. Hei ā muri mai wātea ai te taupānga paetukutuku o Poi 360 ki te ao. Hania Douglas, Te Karere.